buna bono mbabwate esukali kurwa seche company au obusi bw'ingano amavuta y'ikimini kurwa seche company au amajani kurwa seche company ya Keteba echumbya cancelled igati bintu binde binge bwigo mkonya bali chirangiche company ya Crown asibego bakonya amabati kurwa seche company ya MRM aywale ayechi size au nabego ni chirangi au mkonya bali black sheet igati bintu binde binge inyuranka mbabwa tobokoreri obunge bunabono uyebo bosombi gose transportation mbabwa tobokoreri wa forklift asibego bokoreri bwa which customer care buri obwebirengo bigoro totigara magega agirira rero bikumbolere ibintu biga aserigurira mu buko asamange totalere asinsemo cha Ouru complex eyerange namagacho asafaricom hoigo no tukutuka sakuru ku JM Towers angena credit bank ime yomuchi wosongo bakeresi migotera sechi namba chabo 0111 161 500 Ouru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Pia ndio mwancho mulire Getembe TV charagire Chinsa Ikomi na maragoba kerezo gusanga sensemo Ekeonga na inche Matildah Obaigwa kubwaterana na nyabuke vene kora sensemo yebi manyerere karanso ike tukumanya iga kubwatia senchira ere ija bene nane kerezo guchake Ekeonga kora ase county ya Nyamira abanyanyimbo begetasene kiagetare iyo gutuka me iyo wodi ya Kiabonyoru ebunge ya Burabose county iyo nikobono bachakira obutuki kubwatekana negekorwa ase abanyanyimbo babere kurwa ase kerengo gya KDF n'abantu bande abo bari kweruka bobisa abanyanyimbo naburabo bono banyarete gusagana omubagani oyomo ase omuchioke birigo ase bono basoete ase omubagani oyo nakori endagira korende tibakanera engana yirete barabo kurwani abakori emirimo engana bono ababwatani bomubagani oyo banyare kubure buna obwene bwabo bonyare gutuka naboigo bali bonsi babwaterana tigwasiga korekyo komukelewa igetambukiro egetindi ogendi pota igasingonkora iyo security omugateness na chetenga poti ene gyarenge sakunda mbiri na Chinsa chane chibana to poti gas nganyoro yo moito ogokora ga igumusbati ogonte binda frani oyo tarakana ngamujira ngoro ngumubulina naki akanu mwana oyo gekora to bwati ende na tari kiria akamagonte bya ningo ngwansa komatebya aki akanu mwana oyo mweri oye naria jeta ganda kaigora aria bakataria bakangira abantu karibu 10 abo bangitete sana bangitete jitegenza kangita pakoko bakatoro jibina kumbete bangitete maina toro ejina wana kanya gardini tolikende asa malieta ne vansonut ni chaji ya Omget Nest Resort Kebirigo igoro ntwanyoreta abageni bagafura karibu 8 ime abandi bagacha n'iki pikipiki bagaswaga lakini nonya bajete mbarorekane batindete bagasabe ndagera nabo igo bagaikaranza lakini rende batumiete ndagera ng'echiri bubere igo totebe nga igo bachete batindete ntibaberete barebiga bono mbatokoretie segi enene mono asogotaka na chibil asogoita abafanyikazi baito my staff baitete monto security kerago chago interview nga ningi yakogera mutari gwaka na chibiri mbamuitete na arwariri nyagetari igo nanje nargwa device y'abantu aba mindona ekero mwachira sekoragera ne bane chigasimo kora chinene tagwanza korokie na gweyake gekuba buna ntuna baskali bono buno ike basali kweroka mosies naende katika hali ya uchunguzi tuanyorire ne driver abande bale gokora muna bono yokurukumaki ogokora huduma ale gweyake gekuba ene no KDF
Uyundi kuruku Dalimas bari kwiruka abasikari. Dalimas no mwalimu ogosomia gentu bingumbwa. So abandu baminduka mwachira ase kuragera tagwanza kuyake bikuba na gusalia bintu bya banyene. Ebintu mwakorethega uharibifu zaidi ya 20,000 lazima mubyakane neba nga imogo kolegas. Abasikari batambe buna bakabiriko kera twabarangiriti baje magega nande bakamako genda bakagamba nabo. Matuko abere magiga yegetaseni kia Getembe kumurikira okusambwa kwa nyumba y'oburaro ase skuru y'abanyaroka inyumba y'oburaro ase skuru ya secondary ya Nyangoge mixed na Boigo bono nigo abobwatani abo anene muno bari abarimu abibuli na Boigo aborokiwa banyarire konyora ogokonywa gusibanyare gukonywa nebirarero kurwasa umuwakili Tony Muturi huyo kuligekera gukebo seneta me ye county ya Nyamira nakubwatikana no bokonyo obu nigobono mwalimu munene we skuru eyo nere Mr Joseph Omoriasi anyare kugokera engane yo engana bakire buyago cha si umuwakili oyo nagoteba buna nigobono amasomo kuseba bwato gosemeria chiseminchi chikogendera ase skuru yo buno omogaka omanyete obokongu bwa banafunzi omanyete nga bayiboli abana bande mbara abakoruchi family background chire chinkongu anda ke to batumeka bono igana obara bemba leta gento kieke na bakuira na enda another month babereteka bakorigie mattress na gento kieke no borangeti na kiye kogera achora nga tiga abana banyore e mattress no borangeti at least yababeke ke wango gete manya korigie bintu bibinde bitigarete na bakonyoro bakonyire rinde babere gento kieke esukuru igo otuachire no yokorigia obo senator oyokoroku Tony Muturi olwoch na rochire erinda konya abana abakeigo abasukie edo mweri ayete na barubu bintu bya yeto at least abana ababe relieved no akora bakonde class ime banyore mbabwato e mattress bakorarira no borangeti bakorarira ko bakonya korengereria na kibinte byabete. Such that now we have got well wishers coming to donate so that we can reinstate our students, especially those who were affected heavily, not necessarily to their former self, but partially to where they should be. So we thank you very much for airing this event, this incident. Secondly, I want to thank Mr. Mounde for taking it up and relaying this information to one senator aspirant who has given us this donation. Boys and girls, what do you say? Si Mungu ambariki sana. Okabe event tali gentekebe ukonogo sabanga nande muna prince bateba ntoganetie abantu abange batokonye ekiagara mwalimu tarawe school nei abana even the society mbarenga where ene instant ya chire tutamanyete nande besu tanyari kugacha igo oyora twara magombo akonya abana aberinde basome ekero umwana usiriba ka pocket money eyanga bege tata bwatie yende abaminto na berega senko musana. Otigana nayo omo sasiroti ase elita Father Bernard Nyangeri kurose parish ya Rangenyo nigubono esokire na kusaba omulembe na Boigo obotoereru obwanjani chinga kichiga siasa enyinge ikenderete kobucha nigagukwa na iga ekero aguchengira imyaka 25 gose 25 years of service asebono anyalire kubora buna ekero arachio gosekera aliganereti abakristo emisa litkoria Jumapili yomo yiga oyo nigatebiruna nerebuya abakristo bonsi guikaransa na Boigo kwirana na Boigo gutwara obwanjani tibabasagwatananwa nemerengo na Boigo birengereri au byage siasa ememeteri emegusu kiagere kwereria abantu banyasaye kiro muntu nabwate okugani kwaye nandi kiro muntu nabwate egenta akorigiri koranga umusasiroti ningo asegati yabo naende ekera bakwirana ninga umusasiroti ningo nabora beto ikirani onde bwensi nabora nyoro gwa ikirani lionde lakini ya Samuel bweli tuko
igo okora kirio kunyara gokora naende nchero kunyara gokora lakini ya sense yatomenyete igebwate amang'ana agocha na kogenda igo tole asichinga kichinkongu unabona sense yetu ya Kenya na batubwate kibura buru kigosoka kurwa samagani ao y'abantu eserikali yagenderete gutugambira nebwato kugani kwaye wokugendera gokibosio n'abantu mbaro babwato bateboniga bokoranga mbasoye gukimiga abu nabaro bakore gasi yabo igo bono chinkwano ntubwaye cy'abantara kabiri wekekerengo buna no n'abakristo banenkoererie kanisa ime nabaro bwigo bali kurwase Chinsa mechibere wekekerengo buna ekeroko bategerera nabakonyara abantu mbaroro bagwaka chinko ibatenga umugambi itumbu yagenderete eserikali mbuyere nabande mbaro bagotenga uwi twakule bono inchevuno musasiro chia kondo yane nuko baligania moiche mwetegerere nyasaba kwanere ebuku yasomwa twabwa kolengeria sobwamo lakini asomwa libweri tuko egento gosabankelinga ensi yaitete gareko bakere no molembe abantu banchane na ntogendere gochibosio Kura ase serikali yenene ase serikali gosiasa umuravensi ya Kenya Muske William Ruto anyara ko aligania muyiga omonene bokorigereria egati yebirengereryo na boigo amaganio ari ense ya Kenya bwate hanano muno wetrase abarai ayo yokoneke bunense ya Kenya yanyare gokina nigo chinga kicho Muske William Ruto anyara gukwanira sekta yechisemi ime ense ya Kenya satebire buna asamo tukale bosio aborokiwa bonsi bali bagoswase chi university ime yense ya Kenya mpachie konyora chisemi batari gwakanira asate bune serikali nigo egenderete kwirwo kigima kwene kibuna amasomo abira yeligori rense kigima eliogokonya ebigori ebike ebigori virache na boigo abasaye babono banyare konyora chisemi chibirengo biganirie. So going forward, any university, any student, so long as they have passed their exam and they have been placed in a college or a university, each one of them will get full funding for their higher education. It will be the choice of parents if they want to pay. But if parents don't want to pay, we now have a model that will pay for every child. And we are doing it because we want to be deliberate. Countries that are ahead of us, that we were together, had high quality education. Education was a central pillar. My team tells me that education makes us equal and has no equal. Do you remember that phrase somewhere? That is where we are taking this. And I want to implore on Parliament to expedite the amendments to the Higher Education Laws Board so that beginning September, we can make sure that any child, because we have incidences, for example, where a child from an underprivileged family who qualifies to do medicine fails to do medicine because their parents cannot afford to pay the household contribution and have to change to go and do a different course. We want to stop that. We want to make sure that if a child qualifies to do engineering or medicine, funding does not deter them from achieving their goal. Oigo gukwana korwa asemo omoyigo yu nere omurikyo monene gwekyombe giakoto gekorigereria na bwekorwanira bwene wabakuri mirimo ime yense ya Kenya Francis Atwoli asensemo yaye atabuna kogendera wense ya Kenya egento kibonete korigererirwa boigo no kweneke buna imechie menene ime yense yabereke otwara emirobirio emia anamuna sate buna mangana yobosombi nigo yarorekanira buna ense ya Kenya imechie menene no uri Nairobi mochie Kisii
Kisumu mucho Mombasa nende menge tebwati emiroberi emiya yubono iranyare kwarigania abatari gocha sense ya Kenya asate bruna serikali nebonete koligia chinchira cyokweneke buna obosombiana na muno ase sector bune ya matatu yanyare gutwara umuroberi gose omochoko ana muno ase emechiyo. Our city has no properly organized transport. And I can tell you here, we can mend billions in this country. See what the Egyptians did. They removed stones from the River Nile, from Aswan to Luxor, took away the crocodiles to Aswan Dam, organized that Nile which comes from Lake Victoria to become a big source of tourism, put their cruise ships. They attract 2 million tourists a month when we are struggling to have 1 million tourists in this country in a year. We have no cruise ship from Lamu to Kilifi to Watamu, Kilifi, Mtwapa towards to Diani South Coast, even one. You people, do you know in this country you have no 5-star hotel? A hotel stretching a kilometer. Do you know in the whole of entire Lake Victoria we have no any boat that can attract tourists? Do you know our airports are not opened up for the international airlines? People who want to go and live in Kisumu, Pasa from Eastern Europe and so on. How do we attract tourists when we don't have a 5-star hotel? Those symbols, let's start with those simple things. Do you know we have the Dubai. Do you know if you go to Tana River, the whole of Tana county, the county of Tana River, we can have a modern Dubai in that particular place. Nawo no to kolire Ekeonga Chinsa Ikomi kolinda ino yanda mwange gendera kuyanyora wetera se mitandao yetu yekerero otonyora buna Getembe TV boigo Getembe TV and FM chinkuru kwa Matildah Obaigwa nyaboke vene korwa ase manyerere na boigo nere yunuke atuti korwa ase studio ya kabere gendera utwara obuligiriri obia na boigo emargoba ingia ime ya Ekeonga kia mwamogusi. Eduka ya Uhuru Superstores yo gutoke miyomo cy'obusongo nkonya bale ebintu buna bono mbabwate esukari kurwa seche company ao obusi bw'ingano amavuta y'icingeni kurwa seche company ao amajani kurwa se company ya Keteba echumbi ya Salt egati ibintu binde binge bwigo nkonya bale chirangiche company ya Crown asibego bakonya amabati kurwa se company ya MRM aywale ayechi size ao nabego ne chirangi ao nkonya bale black sheets egati ibintu binde binge inyura nka mbamwa tobokoreri obunge bunabono uyebo bosombi gose transportation mbamwa tobokoreri wa forklift asibego bokoreri wa which customer care buri obwebirengo bigoro totigara magega agerera rero bwikumbolere ibintu biga aserigurira mu buko asamange totalere asinsemo cha Uhuru complex eyuerange na magacho Safaricom boigo no tukutuka sakuru ku JM Towers ange na Credit Bank ime yomuchi wosongo bakere simgotera seti namba chabo 0111 161 500. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani.